Хицауады Сӕрдар Дзанайты Барис амыдта инвалидты фарстаты фӕдыл къамисы ӕмбырд. Ныхас дзы цыд ахуырадон фарстатыл, льготон хостӕй сӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ ӕндӕр социалон ӕххуысы фӕрӕзтыл. Ныртӕккӕ республикӕйы ис, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм 4000 сывӕллонӕй фылдӕр. Республикӕйы скъолаты сӕ ахуыр кӕнынц 2315-ӕй. Рӕвдауӕндӕттӕм та цӕуынц 1986 сабийы. Сӕ ахуырадон процесс арӕзт цӕуы куыд хуымӕтӕг, афтӕ инклюзивон хуызы дӕр. Бакусынц алы сывӕллонӕн дӕр сӕрмагонд программӕ саразыныл, сӕ ныййарджыты фиппаинӕгтӕ хынцгӕйӕ. Ахӕм сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕнынц профессионалон ахуырад исгӕйӕ дӕр. Ныртӕккӕ медицинон хо ӕмӕ хӕринаггӕнӕджы дӕсныйӕдтӕ, программировани ӕмӕ информацион технологиты, хӕдтулгӕты цалцӕджы, экономикӕйы, дизайны ӕмӕ туризмы къабӕзты ахуыр кӕнынц 205 адӕймаджы, ӕстдӕсӕй та ма сӕрмагонд программӕтӕм гӕсгӕ. Дзанайты Барис ӕмбырды архайджытӕн бабар кодта фарстайыл лӕмбынӕгӕй кусын. Ныхас ма кодтой, се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдоны льготон хостӕй ӕххӕст кӕныныл дӕр. Ацы хъуыддагӕн федералон бюджетӕй рахай кодтой 230 милуаны 800 мин сомы, республиконӕй та 397 милуан сомы. Уӕлӕмхасӕн хуызы та ма онкологон низтӕ кӕмӕ ис, уыцы адӕмы дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕн рахай кодтой 150 милуан сомы. Уымӕй уӕлдай, ацы азы фараст мӕймӕ республикон бюджеты руаджы 133 адӕймаджы, се хсӕн 30 сывӕллоны, афтӕмӕй райстой реабилитацион техникӕйы 241 иуӕджы.